كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай. أستعيذ بالله. وكذب به قومك وهو الحق. Иза Къуръан къобал ца дира хьан къомо, иза бакъдерг ду. قل, ахьа ала, لست عليكم بوكيل, шуна тӀехӀоттийна, аша динчунах отвечать деш вац со аьлла. Ала цаьрга. أي وكذب بهذا القرآن العظيم قومك المشركون من قريش. ХӀокху Къуръанца сийлахь долу хьан къомо инкарло йина, мушрик болу, мушрик нах шаьш болу. وهو الكتاب المنزل بالحق من رب العزة والجلال. Иза Къуръан ду охьадоссийна АллахӀигара, тӀаккха бакъонца, الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. И Къуръан ду иза шена тилар тӀе ца догӀуш хьалхахула я тӀехьашхула, то есть цхьана а агӀо галдаьлларг шена тӀехӀотта йиш йоцуш хӀума ду иза. قل, ахьа ала, لهم, я Мухьаммад, цаьрга: لست موكلا عليكم لأمنعكم عن الباطل والضلال. Со шуна тӀехӀоттийна вац шу тиларх юхадерзадан, тӀаккха галваларх юхадерзадан, وإنما أنا منذر, амма со шуна тӀехӀоттийна, баккъала со шуна тӀехӀоттийна кхерам тосуш ву, وقد قمت بواجبي نحوكم من الإنذار, сайн ваджиб, сайн тӀехь дерг ас кхочуш а дина шуна кхерам тасарх, والحكم بيننا الله الواحد القهار, вайн юкъахь къастам бийр берг хьакам АллахӀ ву, цхьаъ волу берг, охьатаӀийна болу. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. Массо а хӀуманна, массо а дуьйцуш долу хӀуманна مستقر, шен соцаметтиг ю. То есть массо а АллахӀо элчано, Ӏалайхиссалам, хьахийна хӀума хир долуш ду бохург ду иза. مستقر, шен дӀахӀоьттина хир долу, шен дуьненахь цхьа хан йолуш дӀахӀуттур долуш хӀума ду иза. وسوف تعلمون, шуна тӀаккха хаар ду. أي لكل أمر وخبر من الأخبار. Массо а вай дуьйцуш долу амрана, вай дуьйцуш долу хӀуманна وقت محدد يقع فيه. Шен хан ю билгалъяьккхина, и чохь и хир долуш, من غير إخلاف ولا تأخير. ТӀаккха иза хийца а хуьйцур доцуш, я дӀа а тоттур доцуш. وسوف تعلمون عند وقوعه ما يحل بكم من العذاب. ТӀаккха шуна хаар ду, и хуьлучу хенахь шуна хӀун Ӏазап тӀедуссур ду, хаар ду шуна. ولقد كان من سفه قريش وطغيانهم. ТӀаккха и къурайшийн Ӏовдаллах, церан тӀехбеларх дара, أنهم كانوا يخوضون في مجالسهم, что уьш шаьш хьежана Ӏачу хенахь, шайн мажлисашкахь уьш чугӀора, بالطعن في القرآن, Къуръанан Ӏиттарш еш чугӀора уьш, والتكذيب بآياته, цуьнан Къуръан къобал ца дар, и хӀумаш дуьйцуш, иштта цу къамелашна чугӀора уьш, ويجعلون من القرآن والرسول عليه الصلاة والسلام مجالا للسخرية والاستهزاء. ТӀаккха цара Къуръанах, элчанах цхьа меттиг йора цара, шайх издеваться дан цхьа меттиг йора цара церах, Къуръанах, элчанах. فأمر الرسول والمؤمنون بعدم مجالستهم بقوله سبحانه. ТӀаккха элчанна, бусалба нахана омар дира АллахӀо, цаьрца хьежана ма Ӏе аьлла. АллахӀо шен къамелаца аьлла иза: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Хьуна гича сан аяташна Ӏиттарш еш болу нах хьайна гича, церах дӀахьовзалахь, то есть царна улле дӀавалахь, уьш кхечу къамеле берзац, то есть хьарам доцуш долу хӀума цара дийццалц. أي وإذا رأيت هؤلاء الكفار يخوضون في القرآن بالطعن والتكذيب والاستهزاء. Хьуна гахь хӀара керста нах Къуръан чу боьдуш, цунна Ӏиттарш ярца, цуьнца издеваться дарца, فلا تجالسهم, цаьрца хиъ ма Ӏе. وقم عنهم حتى يخوضوا في كلام آخر. Царна уллера дӀавала, хьала а гӀаттий, кхин къамел цара доладаллалц. ويتركوا الخوض والاستهزاء بالقرآن, цара Къуръанна тӀехь издеваться дар Ӏадитталц. فإن مجالسة السفهاء نقص في الدين, хӀунда аьлча Ӏовдалчу нахаца Ӏар хьан дин эшош хӀума ду иза, وخدش للإيمان، وخدش للإيمان, ийманна догӀуш хӀума ду иза. وإما ينسينك الشيطان, وإن маьӀна доккху, то есть если. Нагахь санна шайтӀано хьуна и дицдахь, и хӀума хӀинца дина долу омра хьуна дицдахь, فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Хьо дагадеанчул тӀаьхьа хи а ма Ӏойла, хьо дагадеанчул тӀаьхьа хи а ма Ӏойла, и зулам нахаца, ذكرى, дагадара доккху. أي وإن أنساك الشيطان هذه الوصية. Нагахь санна шайтӀано хьуна хӀара весет дицдахь, وهي عدم مجالسة السفهاء, иза хӀун весет ду, Ӏовдалчу нахаца хи а ца Ӏар. فقم إذا ذكرت النهي, хьайна и хьарам дар дагадеъча, хьалагӀатта, дӀагӀо, ولا تقعد مع المشركين المستهزئين, тӀаккха иза издеваться деш болу мушрик нахаца хи а ма Ӏе. والخطاب للرسول عليه الصلاة والسلام, хӀара къамел элчане ду, والمراد به المؤمنون من أمته, цунах лаьаш дерг бусалба нах бу. Бусалба нах бу, цуьнан умматах болу. ويدل عليه ما بعده وهو قوله سبحانه. Цунна тӀе указывать до цул тӀаьхьа деана долу АллахӀан къамело: وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Бусалба нахана царна дийр долу хьесап, то есть Къуръанана Ӏиттарш еш болчу нахана дийр долу хьесапах, царна йийр йолу наказанех бусалбачу нахана хӀумма хир дац, нагахь санна уьш цигара хьалагӀаьттина дӀагӀахь. ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Амма царна хьехам бан безаш бу уьш, то есть цара и хӀума йиснера аьлла хӀорца хи Ӏаш болу нийсачу нахана хӀума хир дац, кхидӀа тӀетоьхна, амма царна хьехам бан беза и хӀума ма дийца аьлла. لعلهم يتقون, уьш Делах кхералур бацара те аьлла. لعلهم يتقون. То есть хьехам бан беза, кхераш бацахь, уллера дӀавала веза. أي ليس على المؤمنين شيء من قبائح أعمال المشركين. Бусалба нахана тӀехь хӀумма хир дац иза грязных дел мушриков, إذا ما اجتنبوهم, царна уьш гена бовлахь, فلم يجلسوا معهم, цаьрца уьш хи а ца Ӏахь. ولكن يحذرونهم من سخط الله. Амма уьш кхерор бу цара АллахӀ шайна оьгӀазвур ву шуна аьлла, царна шуна оьгӀазвур ву шуна аьлла, цунах кхерор бу цара уьш, بما أمكن من العظة والتذكير, шайга балуш болу хьехамца. ويظهرون لهم الكراهة, шаьш реза ца хилар гойтур ду цара, لعلهم يجتنبون الخوض في القرآن, Къуръанах хӀумаш йийцарх гена уьш бевр бац те аьлла сатуьйсуш, حياء من المؤمنين, бусалба нахах эхь хеташ, إذا رأوهم قد تركوا مجالستهم, царна уьш гича, шайца хиъна ца Ӏаш уьш гича. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا, Ӏадбита шайн динах ловзар динарш, Ӏадбита, وغرتهم الحياة الدنيا, хӀокху дуьнено шаьш ӀегӀийнарш, وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت, хӀокху Къуръанца хьехам бе, أن تبسل نفس, تبسل, أن تهلك نفس, иштта маьӀна доккху, то есть хьехам бе, ألا تبسل نفس, иштта маьӀна доккху, то есть цхьа адам, например, хӀаллак ца хилийтархьама, بما كسبت, ша дина долу хӀума бахьана долуш. То есть Къуръанца хьехам бе, адам гал ца далийта бохург ду иза. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. Иза адаман дац хьуна, адаман вац хьуна, Дела воцург цхьа а цуьнан гӀуллакхе хьажа, я цуьнан заступиться дан стаг вац хьуна, АллахӀ воцург. أي اترك هؤلاء الفجرة المجرمين. ХӀара преступникаш Ӏадбита. الذين اتخذوا الدين سخرية وهزوا. Уьш бу уьш шайн динах издевательство йина лелаш болу. وخدعتهم هذه الحياة الفانية. ХӀокху дӀадер долу дахаро Ӏехийна бу уьш, عن طاعة الله, дӀахьовзийна бу уьш Дела Далла муьтӀахь хиларх. وذكر بالقرآن من يصلح للتذكير. Къуръанца хьехам бе шена хьехам пайде хир болчунна, خشية أن تبسل، أي تسلم نفس للهلاك. ТӀаккха из-за боязни, что хӀаллак хир ду адам, эр ду-кх вай, адам хӀаллак хилийтарх кхоьруш хьехам бе царна, то есть и ца хилийтархьама бохург ду-кх, адам хӀаллак ца хилийтархьама. أي تسلم نفس للهلاك, то есть хӀаллак хилар и адам кхоссар. بكفرها وسوء صنيعها, шен куфрал бахьана долуш, шен гӀо лелар бахьана долуш. والإبسال, إبسال, то есть تبسل, إبسال масдар ю, и хӀун бохург ду? التعرض لما فيه هلاك للنفس. То есть адам хӀаллакдийр долу хӀуманна тӀехьакхавалар, цунах гӀоттавалар, цига гӀертар ду-кх и. كمن يلقي بنفسه إلى التهلكة. Например, ша-ша цхьа хӀаллакхиларе кхуссуш верг санна, например. وفي ذلك الوقت ليس لهم, иза хенахь, ليس لهم ناصر ينجيهم من عذاب الله. Царна гӀо дан стаг хир вац Делан Ӏазапах, ولا شفيع يشفع لهم, я царна заступиться дан стаг хир вац. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. ТӀаккха и царна гӀо дийр дац шафаӀат деш болчеран шафаӀато гӀо дийр дац царна боху, Аллахо бо пурба ца лахь. ثم ذكر تعالى كمال شقائهم فقال, церан дуьззина дакъаза довлар хьахийна Аллахо, цул тӀаьхьа Аллахо боху: وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. То есть, وإن تعدل هذه النفس. То есть, كل عدل. То есть, цо выкуп лахь, выкуп аьлча, ша выкупить дан гӀертахь, полный Ӏадл хӀокхахь именно выкуп ю. Цо и йичи мел йолу, массо а йиш йолу, любой агӀо выкуп цо йичи, لا يؤخذ منها, цуьнгара хьаоьцур яц и боху. أي وإن تعطي تلك النفس كل فدية لا يقبل منها. لا يقبل منها. Иза санво, иза адамо любой кепара выкуп, шен дегӀ выкупить дан хуу елчи, لا يقبل منها, хьаоьцур яц, къобалйийр яц цуьнгара. ولو جاءت بملء الأرض ذهبا, и са деъчи, хӀара дуьне дуьззина дешица. فلا فدية ولا شفاعة لأولئك المجرمين يوم القيامة. ТӀаккха выкуп я цхьа заступничество иза преступникашна къематдийнахь хир яц. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا. Уьш бу хӀаллак шаьш хилларш бу уьш, шаьш даьккхина хӀума бахьана долуш. لهم شراب من حميم. Царна малар хир ду иза кипятка, وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Лазаме Ӏазап хир ду шайн куфрал бахьана долуш. أي أولئك المستهزئون بدين الله المغترون بالحياة الدنيا. Иза Делан динах кхаьрдаш болу нах, дуьненах Ӏехабелла болу нах, هم المهلكون المعذبون, уьш хӀаллак, Ӏазап шайна хир долу нах бу уьш, بسبب عقائدهم الشنيعة. Шайн боьха низкий убежденеш бахьана долуш, وأعمالهم القبيحة, шайн боьха Ӏамалш бахьана долуш. ولأولئك الأشقياء, иза декъаза болу нахана, شراب من ماء حار مغلي, малар хир ду царна кхехкаш хинах, يجرجر في بطونهم, церан кийрахь гӀовгӀа еш. وتنقطع من حرارته أمعاؤهم, церан кишкаш хедар ю и йовхо бахьана долуш, كما قال سبحانه, кхечу аятехь Аллахо ма-аллара: وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. Царна кипяток малор ю царна, فقطع, тӀаккха иза кипятоко хадор ю, етӀор ю церан кишкаш. كما يحرقون بنار, уьш багабарх терра цӀерца تشتعل في أبدانهم, латор йолу церан дегӀамаш тӀехь. جزاء كفرهم المستمر, церан даим хилла долу куфрал бахьана долуш, وتكذيبهم بآيات الله, Делан аяташца инкарло цара яр бахьана долуш. ولما دعا المشركون رسول الله عليه الصلاة والسلام, мушрик нах элча кхайкхинчу хенахь, إلى أن يعبد آلهتهم سنة, цхьана шарахь шайн деланашна цо Ӏибадат де аьлла, مقابل أن يعبدوا إلهه سنة, взамен на то, что они будут поклоняться его Господу целый год. نزل قوله تعالى ردا على سفاهتهم. АллахӀан дош доьссира церан Ӏовдаллина дуьхьало еш, рад еш. قل, ала: أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله. Ахьа ала, оха доьхур ду АллахӀ воцчу кхечуьнга, цхьа пайда беш, цхьа зе деш доцчуьнга доьхур ду оха. ونرد على أعقابنا, тхо дерза а дойтур ду оха, بعد إذ هدانا الله, тхо Дала нисдинчул тӀаьхьа, тхо галдохуьйтур ду оха. كالذي استهوته الشياطين. Например, галваьлларг муха ву, шайтӀанаш ӀегӀийнарг санна ву иза, في الأرض, цхьана меттехь, حيران, хьере волуш, хӀун леладо ца хаьаш, له أصحاب يدعونه إلى الهدى, цуьнан накъостий бу, иза нийсоне кхойкхуш, хӀокху хьан вола бохуш, ائتنا бохуш, хьан вола хӀокхе бохуш. То есть иштта хьал ма дай цуьнан боху. То есть ша мичахь ву ца хаьаш, хьере ву иза, шайтӀанаша ӀегӀийна цхьана пустынехь висина ву и, нах а бу цуьнга хьан вола бохуш, амма и кхеташ вац. أي قل لهؤلاء الضالين على وجه التوبيخ لهم, хӀокху тилбелла нахана дӀаала, царна дов деш: أنعبد ما لا ينفعنا إن دعوناه ولا يضرنا إن تركناه. Оха Ӏибадат дийр ду тхуна пайда бийр боцчунна оха цуьнга кхайкхича, я тхуна зен дийр доцчунга оха и Ӏаддича. ونرجع إلى الضلالة, тиларе доьрзур ду тхо, بعد أن هدانا الله إلى الدين الحق، دين الإسلام, АллахӀа тхо нисдинчул тӀаьхьа ислам дин тӀе. فيكون مثلنا, тхан масал тӀаккха хир ду оха и дахь, كمثل الشخص الذي اختطفته الشياطين, цхьана адамах тера шайтӀанаша лаьцна долу, то есть ӀегӀийна долу, وسارت به في المهالك والقفار, хӀаллак адам хуьлучу шайтӀанаша дӀа а виг, قفار, пустынешка дӀа а виг, فألقته في هوة سحيقة. ТӀаккха и шайтӀанаша иза кхосса а кхоьссина, цхьа йоккха аьлчи, глубокий ями чу, цхьа гӀор чу. هوة дац хӀара, هوة ду шуна, هوة. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса боху: هذا مثل, хӀара масал ду, ضربه الله تعالى, АллахӀа далийна, لمن يدعو إلى عبادة الأوثان, хьанна далийна ду? Идолашна поклоняться даре кхойкхуш волчун. ولمن يدعو إلى عبادة الرحمن, АллахӀан Ӏибадат де бохучун кхойкхуш волчун. Иштта далийна масал ду хӀара. يقول, хӀокхо боху, Собунис боху, аса олу кхидӀа: ضرب القرآن الكريم, Къуръано далийна масал, مثلا لهؤلاء المشركين, хӀокху мушрик нахана, في عدم انتفاعهم بعبادة الأوثان. في عدم انتفاعهم بعبادة الأوثان. То есть царна пайда ца хилар касательно этого, шайн идолашна цара поклоняться дича. بمثل رجل, тӀаккха цхьана тегацани, цхьана тега масалцани иштта масал далийна, بمثل رجل ضل عن الطريق في سفر. ТӀаккха цхьана тегацани тилвелла волу цхьана шен некъахь, وبقي تائها حائرا, тӀаккха ша хӀун леладо ца хаьаш, хьере волуш висина иза, لا يدري أين يسير في تلك البيداء والصحراء, ша мича гӀур ву ца хаьа цунна иза пустынехь. وقد اغتالته الشياطين واختطفته, шайтӀанаша ӀегӀийна иза, ӀегӀа а вина заманить вина иза хӀокхе, فسارت به في دروب المهالك, тӀаккха хӀаллак хуьлуш болу некъашца хӀокху хьавалийна цара иза, بعيدا عن رفاقه وأصحابه, шайн накъосташна гена. وبينما هو تائه متحير, иштта иза блуждать деш волуш, لا يدري أين يمشي وكيف يصنع, ша мича гӀур ву ца хаьаш, хӀун дийр ду ца хаьаш, إذ سمع صوت إخوانه يدعونه إلى الجادة والطريق. Вежарий, шен вежарий хезна цунна шега кхойкхуш нийса некъе, يقولون له, цара цуьнга олу: أقبل، فهذا هو طريق الأمان, хӀокху хьан вола, хӀара бу хьуна маршонан некъ. فإن هو استجاب لهم نجا, нагахь санна цо ответ лахь, иза хьалагӀор ву, وإلا ضل وهلك, ца лахь тиллар ву иза, хӀаллакхир ву иза. فذلك مثل من يعبد الأوثان, иза масал ду, тӀаккха идолашна поклоняться деш волчун. فإنه يظن أنه على هدى, цунна ша нийсонан тӀехь ву моьтту, حتى يأتيه الموت, валар шена тӀедаллалц, فيرى الندامة والهلك, тӀаккха дохковалар, хӀаллакхилар го цунна, حين لا ينفعه توبة ولا ندم, шена гӀо ца дечу хенахь тобано, дохковаларо. ويا له من مثل رائع, ма хаза масал ду иза, في غاية البيان والإبداع, тӀаккха предельный красноречийций дош, والجمال والإقناع, хазаллиций, убежденийций дош, لمن كان له قلب أو عقل, шен хьекъал долчун. ولهذا, цундела, ختم الآية بقوله، ختم الله الآية بقوله, цундела АллахӀа хӀара аят чекхдаьккхина шен къамелаца: قل إن هدى الله هو الهدى, ахьа ала, АллахӀан нийсо ю нийсо. وأمرنا لنسلم لرب العالمين, тхуна омар дина АллахӀана хьалха охьатаӀа аьлла. أي قل لهم يا أيها الرسول, ахьа ала, хӀай Делан элча, إنما هدانا الله إليه من الإسلام, АллахӀа тхуна делла долу ислам, هو الهدى وحده, и ша цхьа нийсо ю, لا ما تدعوننا إليه من عبادة الأصنام والأوثان, аша тхо кхойкхуш дерг дац, идолшна поклоняться де бохург, и яц нийсо. وأمرنا الله بأن نستسلم لأمره ونخضع. АллахӀа тхуна омар дина, шен амран хьалха тхоьга охьатаӀа аьлла, ونخلص له العبادة في جميع أمورنا وأحوالنا, тӀаккха и Ӏибадат шена цӀанде аьлла, массо а тхан хьолашкахь, массо а тхан хьолашкахь. وأن أقيموا الصلاة واتقوه. Иштта омар дина цо ламаз дӀахӀотте аьлла, цунах шех кхера аьлла. وهو الذي إليه تحشرون, и ву шега массо а хӀума хьагулдийр дерг. أي وأمرنا الله جل وعلا بالمحافظة على الصلاة, ламаз ларде аьлла АллахӀа тхуна омар дина, وأدائها على الوجه الأكمل, кхоччуш де аьлла, كما أمرنا بتقوى الله والخوف منه في جميع الأحوال. Тхуна омар дарх терра дера шех кхера аьлла, массо а хьолехь. وإليه سبحانه وحده مرجع الخلائق كلهم. Цуьнга шега мел долу АллахӀа кхоьллина хӀума доьрзур долуш ду للحساب والجزاء, хьесап дан, бекхам бархьама, فيجازي كل عامل بعمله. ХӀора шен Ӏамале хьаьжжина бекхам бийр бу цо. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق. Бакъонца АллахӀа кхоьллина ду стигланаш, латта, ويوم يقول كن فيكون. Иза дийнахьа, цо цхьа хӀума хила олучу дийнахьа и хӀума хуьлу. То есть де дацахь, любой хӀума де яц, иза минотехь разница яц, иштта хӀокхо иштта аьлла. То есть АллахӀана цхьана дийнахь цхьа хӀума хила Ӏа, цо цуьнга кун эр ду, и хир ду боху. أي وهو سبحانه الخالق المالك لكل ما في السماوات والأرض. АллахӀ ву кхоьллинарг шен карахь дерг стигланашкахь, латтахь мел долу хӀума. خلق الكون بالحق والحكمة. ХӀара хӀума, долуш долу хӀума, хӀара бытие кхоьллина цо бакъонца, мудростца, لا باطلا وعبثا. Иза тиладелла ловш, цхьа а смысл йоцуш кхоьллина дац цо. وقضاؤه سبحانه كائن. АллахӀа йина кхел хир йолуш ю, حين يقول للشيء كن فيكون. Цо цхьана хӀумане хила аьлча, хила аьлча и хуьлу. لا يحتاج إلى مهلة أو زمن. Цхьа отсрочка я хан ца еза цуьнан, ولا تلكؤ ولا تأخير, хӀума дӀататтар да дац цуьнан, сразу хуьлу и боху. ТӀаьхьо ца хуьлу иза, сразу хуьлу иза. قوله الحق, цуьнан къамел бакъ ду, وله الملك يوم ينفخ في الصور. Цуьнан паччахьалла цуьнгахь хир ду, иза труба чу мохь тухучу хенахь, то есть къематде ду иза. عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة. ТӀаккха скрытый дерг, хьагуш дерг хууш ву иза, وهو الحكيم الخبير, массо а хӀума тӀехь хьикмате, массо а хӀума хууш ву иза. أي هذا الإله الكبير الجليل, хӀара воккха сийлахь волу Дела, لا ينازعه أحد في ملكه. Цуьнца паччахьалла кхуьйсуш цхьа а вац, فقوله الصدق الواقع لا محالة. Цо аьлларг бакъдерг ду, хир долуш цхьа а шеко йоцуш. وله الملك التام الكامل يوم القيامة. Кхоччуш паччахьалла хир ду цуьнан къематдийнахь. يوم ينفخ إسرافيل في الصور نفخة الإحياء. Исрафилса мохь тоьхначу хенахь труба чу, нах самабохуш долу мохь тохар долчу хенахь, لا ملك فيه لأحد غيره. Цхьа и воцчун цхьана а де паччахьалла хир дац иза дийнахь, هو العالم بما غاب عن الأبصار, бӀаьрсашна ца гуш дерг хууш ву иза, وبما هو مشاهد أمام الأنظار, гуш долу хӀума хууш ву иза, لا يخفى عليه شيء من الخلق, ша кхоьллина долу хӀуманах цхьа а хӀума скрыть ца деш дац цунна, وهو الحكيم في أفعاله, ша деш долу хӀуманехь мудрый ву иза, الخبير بشؤون عباده, шен лайшийн хьолаш дойуш ву иза. والغرض من الآية, хӀокху аятах лаьаш дерг, إثبات الملك والخلق والتدبير لله وحده. ТӀаккха утвердить дар, паччахьалла кхоллар, тӀаккха хӀума управлять дар АллахӀана وحده, шена цхьаьна, دون شيء من تلك الآلهة المزعومة, хӀара хӀуманаш йоцуш, хӀокхара ю бохуш йолу деланаш йоцуш, من الأصنام والأوثان, из идолов. Так. ولما أبطل القرآن عبادة الأوثان, Къуръано бакъ доций хаийтинчул тӀаьхьа идолшна поклоняться дар, ذكر بعدها قصة خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام. Шен дукхавезаш хилла волу, АллахӀан дукхавезаш хилла, шен дукхавезаш хилла волу ИбрахӀимана къиссат хьахийна, الذي يزعم المشركون أنهم على ملته ودينه. И ву иза мушрик нах шаьш цуьнан динехь ду бохуш верг ву иза, وهو الذي حطم الأصنام, и ву идолш йохийнарг, فكيف يكونون على دينه, уьш муха хуьлу тӀаккха цуьнан динехь, ويخالفون شريعته بعبادة غير الله, цуьнан шарӀан дуьхьал болуш, Дела воцчун кхечун Ӏибадат дарца. ولنستمع إلى قصته في الآيات البينات. Давайте послушаем, посмотрим. ЛадогӀий вай цуьнан къиссате, хӀокху билггала аяташ чохь йолу долу. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر. И вот сказал Ибрахим своему отцу, Азар хилла цуьнан ден цӀе: أتتخذ أصناما آلهة؟ Иза идолшах шайна хьайн деланаш бина ахь? إني أراك وقومك في ضلال مبين. Суна баккъала хьо, хьан къам билггал тилар чохь го. أي اذكر يا أيها الرسول لقومك, хьахде, хӀай элча, хьайн къомана хан, حين قال إبراهيم لأبيه, хан ИбрахӀим шен деге аьлла хан хьахе, Азар цуьнан цӀе ю, موبخا له ومنكرا عليه, цунна дов деш, цунна реза воцуш, على عبادة الأوثان, цо идолшна поклоняться дарна реза воцуш, цо аьлла цуьнга: أتعبد حجارة, тӀулган Ӏибадат до ахь, لا تضر ولا تنفع, цхьа а зен, пайда деш доцу. تجعلها آلهة من دون الله, помимо Аллаха церан деланаш беш. إني أراك وجماعتك الذين يتبعونك في عبادتها في خطأ واضح وضلال وخسران مبين. Суна го хьо, хьан жамаӀат, хьуна тӀаьхьа йолуш йолу и царна Ӏибадат дарехьа, билггала тилар чохь, билггала эшам чохь. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Иштта аса гайтинера ИбрахӀимана стигланашкахь, латтахь долуш долу паччахьалла, шен Аллахьан долуш долу шен паччахьалла гайтинера цо цуьнан, и власть гайтинера цо. وليكون من الموقنين, и хилархьама баккъала билггал тешначарах. أي وكما حفظنا إبراهيم وعصمناه من عبادة الأصنام, ас ларварх терра ИбрахӀима, тӀаккха идолшна поклоняться дарх, كذلك أطلعناه على ملكنا العظيم, иштта ас цунна гайтинера сайн боккха паччахьалла, وسلطاننا الباهر, сайн хаза паччахьалла, في السماوات والأرض, стигланашкахь, латтахь, ليكون من الراسخين, и хилархьама чӀагӀвеллачарах, في معرفة عظمة الله, Аллахьан сийлалла йовзарехь, وجلاله وسلطانه, цуьнан паччахьалла довзарехь, والملكوت, и малакут бохург, معناه الملك الواسع, доккха паччахьалла ду иза, والتاء فيه للمبالغة, и малакут аьлла и тӀетоьхна долу та للمبالغة боху, то есть чӀогӀа тӀех и дош чӀагӀдеш. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا, буьйса шена тӀееача цунна цхьа седа гира. قال هذا ربي, цо элира: «ХӀара сан Дела ву», аьлла. فلما أفل, и седа дӀабаьлча, قال, цо элира: «لا أحب الآفلين». Цо и седа гучуьра баьллачу хенахь, цо элира: «Суна гучуьра йолуш ерг ца еза, гучуьра йолуш йолу хӀумаш ца еза суна», элира цо боху. أي فلما أظلم الليل وستر كل شيء بظلامه, буьйса шен боданца тӀееача, шен боданца и массо а хӀума цо покрыть йича, رأى إبراهيم كوكبا مضيئا في السماء وهو الزهرة, со гал ца ваьллехь, Венера ю иза, то есть седа, планета ю-кх. ИбрахӀиман гира лепаш цхьа планета гира цунна стигалахь, هو الزهرة. فقال على طريقة الاستدراج لقومه. ТӀаккха цо элира шен къам Ӏехош, ша бохучунна уьш тӀебалош, ليعرفهم جهلهم وخطأهم, церан галбовлар царна довзийтархьама, هذا ربي, элира цо боху, على زعمكم, шуьга ладоьгӀча. فلما غاب النجم, и седа, и планета гучуьра дӀадаьлча, قال, цо элира: لا أحب عبادة إله, суна ца деза Ӏибадат дар, إله متغير من حال إلى حال. То есть Ӏибадат дар ца деза суна цхьана Далла, цхьана хьоле кхечу хьоле волуш волу. То есть цхьатерра, даим цхьатерра хила веза аьлла цо. يظهر ثم يغيب, гучу волуш, гучуьра волуш. لأن الرب لا يجوز عليه التغير والانتقال, хӀунда аьлча АллахӀ хийцалуш, ла дехьаволуш, сехьаволуш хила йиш йолуш вац, иштта аьлла цо. فإن ذلك دليل الحدوث. Иза цхьа хӀума юкъадаларна далил ду иза, ورب العالمين جل جلاله أزلي قديم, а АллахӀ даим хилла ву, даим хилла ву иза. ХӀинца керла юкъаваьлла вац иза, хуьлуш ца хуьлуш вац иза, даим хилла ву. قال هذا ليقيم الحجة عليهم على سبيل المناظرة. Цо иштта аьлла, царна далил мергел тухуш, على سبيل المناظرة, путём переговоров, я дукха, то есть къамел царна. هذا ربي, иштта аьлла цо, استدراجا لهم, استدراجا لهم. То есть уьш ша бохучунна тӀебалош, уьш приманивать беш, уьш мел кхетам чу бало гӀерташ, жимма ӀегӀа беш. ليعرفهم خطأهم وضلالهم في عبادة غير الله. Царна довзийтархьама церан тилар АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат дарехь. КхидӀа хьадисат, иншааллахӀ, урокехь йоьшур ю вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.